Atletico Madrid 2, Liverpool 3, and we get Oga Boy Count, wey be like say him na very ogbongelistic Liverpool fan, and only him no waka alone today. Liverpool, you know how they dey ginger now. Today game, Liverpool ginger, they deliver the 3 points. Oga Boy Count, now how you see Liverpool performance for inside this match? Oh, I no go lie, oh, the performance sweet me actually, because I been fear for one time, and again I again dey go back, because normally Madrid na team wey dey always give Liverpool problem. Na the two Madrid, go Real Madrid, go Atletico Madrid. But as dem dey form this time around, as dem start the match, Salah dey form, most of the attackers dey form, and the midfielders too dey form. So I know say, well, the worst wey fit happen today na draw. I don know that one from the beginning of the match. Yes. So as I start the match, wey I don see two goals within 20 minutes, I don know say, ah, omo, nothing fit happen for here today. We die here. But as dem score two goals back again, omo, e dey as e be. Well, last last, everywhere still dey okay, sha. So I dey very, very happy. I dey very, very happy. All right, no be lie you talk, Oga Boy Count, because when Liverpool first scored that two, I come dey say, ah, wetin dey happen here now? Be like say Liverpool go score plenty, plenty goal. They go really deal with Atletico Madrid today o. But Atletico come score two. I come say, okay, the game don balance. Make we see how e go go. We no fit talk about this match reaction without we no talk about one man, Mohamed Salah. Mohamed Salah, for the Liverpool history, na him be the first player wey don score for nine straight games. Oga Boy Count, now how you see the form wey Mohamed Salah currently dey like this? You see that Salah matter ba, I dey always feel say maybe na because say he be African or I no know. Because e get some kind accolades wey the guy suppose dey get, wey he no dey get. That guy pass natural, like, he pass just regular attacker. As in, the guy dey very, very excellent. Like, the way he dey control ball, the passes, everything just dey on point. As I dey watch the guy this now, I just dey happy. Anytime I just see ball with am, I don know say, well. So I dey very, very happy. Even me personally, I don know say he go still score today, and e no fall my hand. He still put am for net, still put another penalty join again. So I dey very happy. Salah na top-notch player, top-notch player currently. I agree with you. I agree with you, Oga Boy Count, because currently now on form, to me, my own opinion, oh, no player play ball pass Mohamed Salah currently in the show am game after game. Na my goat currently, oh. You understand? In the show am game after game, say him dey up there with the likes of the Baba Messi and the Ronaldo, the Robert Lewandowski. Salah dey deliver am. But I wan ask you about one incident for inside the game wey be like say e join decide the result. That red card, that tackle wey Antoine Griezmann get, to you, that ball na straight red or no be straight red card? I feel say na straight red o. Because wetin happen be say the guy dey too anxious. Na wetin happen be that. Normally, as attacker, okay, you go wan get attacking vibes, you go wan challenge your defender and stuff. But the way he take carry that leg, e just too dey. Normally, if you see ball for area like that, you no go suppose carry leg go up like that. As a professional now, like, all those small small injury like that fit affect player, and that thing come be for ear side, and player need help for balancing. Now, I feel say na straight red o. I feel say na straight. I no see anything bad for the judgment from the referee. I feel say na straight red, normal. I feel say na straight red. All right, now, no be lie you talk, like you talk, the tackle in leg, e boot go high well well, because maybe na wetin him for use head, put head. You understand? So, but make we go straight enter inside the player rating, make we do am twele twele. Wetin you go rate Alisson Becker, Liverpool goalkeeper, on a scale of 1 to 10? Now, wetin you go rate am? Becker low-key save our life today o, make we no lie o. Even upon say he concede two goals, I go give am 8. I go give am 8. Even upon say he concede two goals o, I go give am 8. He save us well well today, no be small. What about Andrew Robertson? Robertson try too, sha, but that defense line, I no too dey okay with them today, sha. Although dem try, sha, but I feel say dem fit perform better. So I go give Robertson like 6, sha. Joel Matip. I will give Matip 6 also. Alexander Arnold. I will give Arnold 7. I will give Arnold 7. Deus Mina nko? Omo, Mina. As in, me na one player for that team wey I dey value too, because say the guy dey do plenty works wey be say if he no dey that place, e go just show. E just be like Kante for Chelsea. I will give am 8 also. I will give am 8 also. He try well well. What about Jordan Henderson? Henderson, I will give am 7. I will give am 7. What about Naby Keita? Score that goal makes sense well well. Bro, you see that goal so, as in, if you say the guy go wait about 2 to 3 seconds before he decide, dem go collect that ball. I will give am 9. I will give am 9. He try well today. He try well. 9 for Keita. Okay, Sadio Mane unko? I no really too feel Mane today o. I don't know why. But I feel say with time, sha, he still dey try buckle up. The guy don lose for one kind, one kind, but he don better this season, sha. I will give am 7, sha. I will give am 7. What about Roberto Firmino? I will give Firmino 7 also. Okay, what about the man of the moment, Mohamed Salah? Na wetin you go rate am? Yeah, na 10 o, na 10 o. Nobody come anything. Na 10 over 10. Na 10 over 10 I will give am. So Mohamed Salah, man of the match for you, abi? Of course, na Salah now. Another person wey you never mention too na Van Dijk also. Yes, Virgil van Dijk. Van Dijk sef, I will give am 8 also. I will give am 8. Van Dijk, 8. All right. I dey see say e don dey better. E don dey improve more than, because since e don come back from injury, e no really be the Van Dijk wey e dey always be before. But I feel say e don dey get back small small. Okay, now no be lie. Yeah, now make we enter inside the substitute. Fabinho, Diogo Jota, Alexander Chamberlain. Na wetin you go rate them? I will give Chamberlain 7. I will give Jota 8. I will give Jota 8. What about Fabinho? I don rate Firmino now. Okay, you don rate Fabinho. Okay, what about James, Joseph Gomez and Neco Williams? Wetin you go rate them? Ha. Gomez no really too play, sha, because when dem carry am enter. Time don go far. Give am 7, sha. Yeah, yeah, I will give am 7, sha. Okay, now no be lie, but I want to ask you about something. Come, one of the tori people when the tori wey dey come out today, dey talk say Mohamed Salah wants contract of about 400,000 pounds every week before he go sign new contract for Liverpool. You as a Liverpool fan, na how you see this matter? You believe say make dem give Mohamed Salah anything wey he want? Me, I be say na 500 he even talk, make dem give am abeg. The guy dey try for the team now. Yeah, currently, na him dey carry that team. No, we no dey lie for ourselves. Na him dey carry that team currently. So he deserve am, make dem give am. Abeg. Make dem give am. All right, now, before I go let you go, Oga Boy Count, Liverpool currently dey top of the group with 9 points. You believe say Liverpool go fit top this group at the end of the group stage? Yeah, I believe. Sure. If dem dey carry this form wey dem dey carry go, so no shaking. We dey for there. We dey for there. All right, na so, na so, no be lie. Oga Boy Count, thank you as you come give us your time, come talk about this game. And we hope say you and all the rest of ogbonge Liverpool fan, una go use these 3 points and these three goals wey Liverpool score today, take raise una head for inside this evening. Thank you for your time, Oga Boy Count. You too much. Thank you very much.